Ari bereri tali tunggu, abang ka, bol sini jaga bising kai tang mani, nana cuma itu kade, ekdom seras sih, nak beri kere. Hingga norok tini hanya norok tini malai nih tini blog norok naik tong paya sagang tini din haja kain tang tonggo nggak tahu malah norok thamil tai tai nugunya saiman tak nang bot naik tong hingga hendrik hangani sajang mama abang kasan suyang ke mama bat sau fakir fakir ini hingga abot tak thang yang naik tong norok tini blog paya sa Kayak tabok kaisok pajak mama sumno ko. Adi ko yang ani beredi tagi tunggu. Abang ka. Bol sini ya babi sing kai tang mani. Nana cuma itu kade. Ekdom seras sih. Maka beri kere. अच्छा ठीक है Ade enggak apa nu tini ni din hajira khaile nai abu kaisa पैसा ही पैसा होगा kaisa hingga yang kaisa tini din hajira khlai mani norok cha sa ya nai screen video ngata pore like share khadi o phajak bon bagai je brei bono je facebook ro sinjak bo sauta ubrene ya nai abo je fan musuk phaiga diskan ekdom boni nogo kam tangne kere unyanga bon bagai tiribal tei phajak tabok ang ma kanai phau sakawa hangka naitom norok din hajira tinini ekdom kam tangjak ya thintri kabang ma ro thintri ngagade busuk kabang ma din hajira khlayan phaigang ka tuyong obno tak thaklai ma khimnai abo khipai man porengke tirbal bonai sangka saka tak khai ang ei ko na di ubal yak samarumu yak sakau tabung yang tahu sekali ke negeri busuk busuk ko abu asaka makanai ngobok kape yang kenai yang tong ba hinu jai to pura bhang saka bosong go sikhaya kusugo ke thendri ngai gani pa oh my god wow akasa si musugia ngade na nai thupai negere ko amuke dara kunno dara kanan ke ani mo o jaga ke joto sini dara kunni nongmang sini poribar ke yang ke iya bunu honjang ke mama kuni nege bosongo khajak kusmawa enor video paya snai tung yang thendek khangmani tini lengi thangka ngasaka man besnang kusuma mujang rikhe lagi thanai bro bofani khabai phaiya bo abo ke jangri pai dei ka borok khollayo bo ke abo paikha tabok obfang nani basusuk ko obidekti kasema thanai aji basusuk bofang hingga tini norok ang abo khumani bahina gata sanin tapok di comment khai ora ta kasanai pura ya thegrok yok pai thangka bidai bai hujangman lengo
khagani musuya si mama dagi ne ma khakka abo miya bu sawo ukri bu sawo ke ba mama lai kisa phai khaire ne borok no mama ni busla sum borok ke phone kamaya tamani bagin ke mami thimani abo ma palo ke tongo abun bai kamiya go ano sabun ke ba ma pasakata tay abo kaisa las tongkho ya tay bu tong ayang kheti phachingo abo ke ebon se tay buhang toru abo arobo khagde nangke oro kang sai ngo kamiya kiru hunai saka borong no oro le bethai kabang no tongo nokha hamya oiko wati kalaikha ye sadung phono ke abo purano beba kalaikha bethai kabang no tongo yang abo berek dai khasi jari masi sadung kuri buat mani boni bokong noromai tongya geba kra ngong jare wati thayan jare wati thaya ko sadung thayan jare de nornang ulo phunugano ulo arbang ma khakang ke ba norno phunugano gunai busu kusuma ayang ka khang ke aro sukha khaja lawa bunari lawa butongmani wat pa ses khlai ke inko thembri buthai bo ngi yang ro tongo le ang hago khoi non phusirana tai bhang saga ka nga tongmalia abo khori hinjago geba ma danaro no tumani bri kaiya hai hai mama mamu hey mama danaro no tumani bri kaiya na pasnya na gani walk ring si bri kaiya walk pa di so walk pa hang lai tiphene ni so gai tini video norok bus bahai nang rakha santa pongde comment khai tinni din hajira khai mani iko yango mama tong koi chawi iko noka hamyani bagai tabo thendri ma khanglia tai nong ko yango tong danara comment khai santa pongde ke tinni din hajira khai mani sunong sinai norok batai basa malane next video